Paritis yang tenang dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan. Suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa. Kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda kampung, hidup yang sederhana, bermimpi melangkah tinggi, menghibur hati warga. Kelompok pemuda kampung, membuat orang tertawa. Tak pernah lelah berkarya, tumbuhkan banyak cinta. Ada rokok. Laki. Aduh. Oh. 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 Ya gua jangan diambil. Punya gua. Ah, malak cuma dapat 2.000. Dapat Aduh. apaan? Ampun dah. Pelaris 2.000. 2.000 doang tadi di warung sana. Kita nih preman kelas ngangap. Masih cuma 2.000 dapetnya. Keselin banget ini, nggak ada lagi. Mana rokok nggak ada lagi. Bete juga sih ini. Tuh beliin es krim aja tuh. Masa makan es krim yang rokok ini. Nggak, es krim kan salah satu jajanan panjang umur. Jadi happy bawaannya. Kopi kayak apa? Nggak punya apa? Recian-recian gitu. Udah pesen aja gampang. Pati mah selalu orangnya. Nggak enak. Oh iya, thanksin juga ya. Iyalah. Tapi kalau lau kan cuek sama cewek bodo amat. Lau kan nggak genit sama cewek. Males gua. Ketemu cewek udah males gua sekarang. Oh iya? Tapi bukan berarti gua suka cowok, enggak. Oh, gua pikir udah mengsong. Nah, siang-siang begini enaknya kita ngopi dulu. Terus pada ngapain dia noh? Gua tahu pada ngapain dia nih. Ah, nggak beres kalau begini caranya. Nah. Woi, pada ngapain lu? Bukan jaga kampung, gimana sih? Itu cuma 2.000 teh. Gua tahu lu kesini ngapain. Jangan main-main dah. Ngapain emangnya? Pok Ati, paling cakep, paling demplon. Pok, ntar malam nonton bioskop sama saya. Idih, ogah amat nonton bioskop. Nyamuk mulu abang nonton bioskop mah. Ya, emang nonton bioskop itu di kebon. Kelaguan lu, Teh. Denger juga enggak dia. Lah, Pok Ati. Paling cakep di sini. Ya emang iya. Jangan macem-macem dah pada. Ini punya RT nih. Emang macem-macem, Teh. Ini lagi nyari target belum dapat. Bawa pengasih 2.000 tuh. Bukannya teman juga sama Pok Ati. Duit 2.000. Ntar gua tambahin malam, tapi pada ronda ya. Ya udah, udah. Jangan pada rese. Iya. Sekarang Teh nggak punya Teh. kopi nih. Beliin es krim, Teh. Ini ngomong-ngomong, geluduk mulu nggak hujan-hujan, duduk mulu nggak pada jajan. Tuh, dengerin. Nah. Iya, rahasia copot lagi. Assalamualaikum. Nah. Udah ngapain nih siang-siang? Gua tambahin ah. Lu ngapain? Keamanan bukannya keliling. Ah, panas banget berarti yang ini kayaknya deh. No, ada Kenceng ini. taruh no kondangan. Udah di ini belum? Amanin? Aman, udah itu mah. Tadi dulu penting minum es dulu. Pak, es satu, Pak. Iya, bentar ya. Iya, Pak. Kasih segentong, Pok. Nih. Galon. Ya, aduh, mantep banget ini dah. Aus banget rumahnya itu satpam. Jadi bagaimana urusan? Begitu. Pokoknya kampung kita ini harus Aduh, dia Lagi aja yuk. Ya, punya gua. Itu punya gua orang. Eh, keamanan ini urusin Rasa mobil. strawberry. Woi. Ah, biasa aja orang gila. Satu nih. Keamanan bagaimana sih? Amanin, amanin, amanin ah. Bawa sono. Keamanan. Bantuin, bantuin apa? Teh, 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 ini teh. Gua biar kata RT gua kata gitu gituan. Ayo, ayo. Anjir bikin Mandi kan mau. Teh. Woi, bang. Ayo teh. Amin, amin, amin. Woi. Bantuin. Eh, tapi jangan galak-galak. Dia sebenarnya nggak gila, jiwanya stres. Kayak gila emang ini. Sama aja nih, Pak. Sama aja itu mah. Apaan sih lagi? Iya. Iya. Yo yo yo. Ribet nih orang gila satu nih. Eh, punya gua, punya gua. Udah biarin tuh punya si itu. Wah, pesek gua tutup bocah. Ah, ada-ada aja gondil itu dia udah lama itu. Tapi kesian juga sih dia. Ah, nggak ada kata kasihan begitu mah harusnya dikerangkeng itu, dipasung. Itu kan gara-gara tinggal bini dia. Aus bakal ya. Pak, sekali bisa. Ah. Sini aja, Po. Duduk sini, Po. Yang pada dari mana sih? Tahu ini nih bocil berdua tadi gue lihat. Pokoknya kampung kita harus terjaga. Ya nggak, Po? Betul. Tapi ntar malam kita nonton, Po. Ya nggak? Kampung ini Ya kudu boleh, tuh. boleh. Kampung ini tetap ada preman. Nggak bisa. Enggak, gue stop jadi preman kalau dia mau jadi pacar gue. Preman, preman. Cuman jangan pada malam. Ih, siapa yang mau? Mati tetap jalan sama gua malam. Gak bisa gitu lah. Pada ngapa sih lu pada ah ilah pada bercanda aja mendingan lu bantuin gua bebenah. Abang kalau mau jadi preman nggak apa-apa tapi jagain warung saya biar aman. Oh, Masa preman jaga warung, Po? Ya nggak apa-apa biar nggak ada yang malah. Pak RT juga nggak usah begitu-gitu Pak RT. Yang penting Pak RT bina aja masyarakat Pak RT biar pada bener. Tuh, saya bener cuma juga ya. ngelindungin empok dari preman-preman. Saya mah bang, Pak RT nggak butuh pendamping lagi bang. Saya mah nggak butuh harta, saya mah nggak butuh cinta, saya mah butuh ketenangan. Udah, karena cinta saya sudah terkubur. Udah, saya mah nggak mau lagi bang. Tenang, Po. Saya ini orangnya gampang tenang. Jadi kalau mau kita bisa saling tenang. Aduh, jangan pada begitu. Ya, Pok. Nah, gitu jadinya. Ya, Pok. Iya, udah mendingan begitu aja. Dia lagi. Gua takut ini. Ngapa sih? Apa sih Joni? Apa sih bang? Coba lihat, lihat, yuk, lihat. Tadi rusuh. Jelas kayak ngomong. Tapi sedih bener itu dia. Ini mau po Coba sini saya lihat. Ini po tempo nih, Po. Masa saya? Pok. Oh, maksudnya begini. Ini dia mau ngasih tahu kita bahwa Empok Ati itu udah jangan digoda-godain. Ini dia masih cinta nih sama lakinya. Makasih ya, gue emang masih cinta banget sama laki gue. Gak ada yang bisa nyaingin dia di dunia ini, cuma dia doang. Udah sedih gue. Po, maafin aja ya, Po.